Well, it's one of the best cities in the country. It's going to overtake Kampala if they are not very careful. So stay around and see what is good in this city. We continue to encourage our mayor here to do work even harder so that we overtake Kampala city. Thank you for coming. I am a teacher. Even when I'm an MP, but I was a teacher. And once a teacher, forever a teacher. So I am a teacher. And at one time, I was also a national, a national referee trained by Agera. Is Agera still alive? Agera. We were, I was trained by him. So that I have not been practicing, that is why I may be poor now at football. If I practice, I would also be in the field. Thank you very much. Thank you for coming. Please enjoy Gulu City. Thank you. Yes, kit ma itye ka nene kwede, of course uh, pud watye live i Pece Stadium kaka eni. Uh, tuko dong otumo ento watye neno man MP me Gulu meno mego Aol Beto Chan tye ka lok ki The She Cranes man lutino anyira ma uh, gituko netball i rwom ma lamal tutwal. Of course tye ka minigi at least word of encouragement. Wangeyo ni tuko tye ka bino madit tutwal, tournament tye ka bino ma The She Cranes man lutino anyira ma tuko netball gitye ka cito ka tukone cokcok-ki. So gitye ka timo uh, ma kilwongo ni regional tour, okay? Giwoto i regions mapol apatpat, uh, gubino i Gulu, gubicito i Lango, gubicito i West Nile me temo teams ma tye kunu. Meanwhile giyako kwede lutuku ka giromo recruiting gin meno eno ni i, i netball team meno The She Cranes ci bene bedo ber. Of course tye ni Gitye gulu, gutamo ni myero kong gio i bar pece kit ma waneno jami ne tye kwede. Diki-ni nongo gitye ki tuko matek tutwal ki netball team bene ma a ki gulu wek nongo bene ginen kit ma giromo kwanyo kwede talent from the grass root level. Meno aye kit ma jami ne tye kwede. Waneno en tye kuca kacel ki meya me Gulu City meno aye ni Okwo Alfred en bene tye i kin dano ma tye ka lok ki The She Cranes. Watye bene ki ngat ma doo lok kom tuko rwom ma lamal Dennis Ojwe en obedo bene former referee ma ongolo lirwa ma lamal tutwal of course en bene tye i kin dano ma gitye ka mino word of encouragement, encouragement bot en anyira ma gituko netball meno the She Cranes. Wabikuro neno uh, kit ma jami ne obiwoto kwede ka wawoti keli it you know, live man i lakwed uh, TV. Kit ma itye ka nene kwede anyira gitye ma gubedo kenyo uh, waneno uh, captain ma megi Oyela owacci ni gitye ki gen madit ni mwaka-ni at least gibitimo gin mo i tuko ma tye ka bino meno Commonwealth Game ma tye ka bino bene i mwaka-ni eni meno aye kit ma uh, jami-ne tye bino kwede.